lleguen, aquí que ¡No, lleguen. despacito! Inglés, no lo puedo creer. ¡Inglés! ¡Pará! ¡Orden, despacio! ¡Con economía! ¡Pelo! ¡Se me quema el pelo! Ahí, vaya, Guárdenle las de lengua para el Daniel. Esperen un poquito. Tiralo así, hecho bollito. ¡Pará! ¡No, se va a pagar! Trabajo práctico 90. ¡Dale, está todo! ¡Tienen la carpeta! ¡Esperen que se vaya! ¡Aire! ¡Quema mucho! Llega mi carpeta de inglés. ¡Guarda, Pancho! Así que no te hagas así, si no el Pancho. Y la Cintia que no está filmando. Esto sí que lo disfruta. Práctico de sí. ¡Damos vuelta! Creo que se prenda fuego todo. No le pega ni al fuego. Yo no. Que va a salir en la filmación, Víctor. No, un libro de lengua, no lo puedo creer. Esperen, aviven, Nacho, aviven. Esperen. Tiren. Voy a informar que este es el último avión de la secundaria. Tiró todo.